थासिगी तांग कुनमाथोइदगी हौदुना चाथरकलिबा संगाई फेस्टिवल की थौरम गमरी लेनना लाक्लिबा तांग कुनमापंदा वांगखै थांगपाता हियांग तानबगी थौरम पांगथोकनबा थौरांगलिबा असि थांगपात अकोइबदा लेरिबा क्लब अमदि मैरा पाइबी सिंगी माइकैदगी यानिंगदबा फोंदोरकली लेंगाकना संगाई फेस्टिवल गमरी लेनना वांगखै थांगपाता हियांग तानबगी थौरम पांगथोकपा यारोय हाइदुना ngasi Wangkhei Thangapat akoibada leiriba maira paibi singna Wangkhei Thangapat leiba community hall da Chathaki Bawakat Mifam Aduda Saru Yakibi, Thangapat, Brahmapur, Thangapat, Maira Paibi President Sanasam Sorojini Nahaikibida, Hausipal Balenga Asina Sangai Festival Gamari Lenana, Hiyang Tannaba thouram pangthokpa Nabathorang Nibasi, Thangapat Kiakoibida Club Amadi Apunba Maira Paibi Singa Yaning De. Hari Balenga Kitorang Asi Kudak the Leb Kadabani, Garigumba Thouram Asi. Nampuda pangthokpa targa suma pham asigi akoibda leiba miyamna charuk yabiganu loinana club amadi maira paibi singna thamliba wafam asigi mayokta Thangapat akoibda leiba leikai sing asigi miyoi singna charuk yaramba targa de leikai dagi tanthokpa haiba wafam asi amamta oina amatta oina lepnare haina mahang phongdokhe loinana ngasigi wakat mifam aduda maira paibi ima ibel kayana sangai festival ga mari leinana Hiyang Tannabagi thauram pangthokpa yaroi haibana singba kholau kaya su laukhe support chitaugi haibasigi manung chidaida mayam china amata thokbidaba ade karigumba lam hendana thola ka chu bamu lekai gi maira paibi sing atopa luk mayam na su masida lekai degi ta thokpa haidana leikhrabni hana su warepche ado masida support tawbidana ba haidana akoi isa singa ngasi press mayanga koi nazari basing ado koi masigi se tasengna thingba koi suya yadi habto akoi cycle che chu akoi kanamata log je club na chu akoi ge moi ge kaino chu akoi ge gari parking kari kra se akoi kanamata na club nai ri baswai si akoi ba singsina amata moi bu log gidrabani ya gidrabani aduna akoi support tau de habasida loisalagi